E fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu i lenei foi vaega matagofie, ia, o lenei foi aso ua tatou aulia i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ae se i o tatou tatalo mo le amataina o le tatou polokalame. Faafoi atu le viiga, le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Ua matou tapena i lenei afiafi, faatinoina foi lenei auaunaga masani Tama i aso tofi taitasi. Faafetai ona o lenei avanoa matagofie ua e tapenaina ma e saunia matou te feiloai ai foi matou faamalosiau, faalaeiau, aemaise foi matou te fia faalogologo atu i lau upu Tama. Matou te viia ma faafetaia ai lau afio, talitonu ma le faatuatua o lo o i ai pea lou agalelei ma ou aao alofa i luga o si o matou atunuu. Faafetai ma viia oe i mea uma ua e faia, Tama. Tatalo i lenei po, valaau atu ma le faaaloalo e tatau ai. Faamolemole Agaga Paia afio mai. Fesoasoani mai i le amataina o lenei faasoa. Faauu mai lau auauna o se meafaigaluega mo lou Malo. Faamanuia foi i le faalogologo mai a si o matou atunuu. Ia tumau pea le viiga ia te oe, Tama. Faamanino faamalamalama lau Afioga Paia o le a matou faitauina. O le sulu lava lea ma le malamalama i o matou ala. Faafetai ma viia oe lo matou Atua, ona o lou Suafa Iesu matou te ole ma valaau atu ai. Amene. Ia, viia le Atua, e fiafia foi e faatalofa ma faafeiloai atu i le Suafa manumalo Iesu Keriso. Talitonu o ia foi lea ua na taitai saogalemu mai ia lo outou soifua ma so matou nei ola, ua maua ai foi lenei avanoa tatou te toe feiloai ai i se faaopoopoga o le tatou polokalame masani i Aso Tofi taitasi, le galuega o le leleiga mo tagata uma. Ia, viia le Atua, o lea ua tatou i ai i le mataupu e ono, ia, faamalulu atu ona o le mataupu lena o lo o i luga o le screen i le taimi nei, o le mataupu e 5, ia, o lea o le a toe faasao atu o le mataupu e ono lea ua oo i ai le tatou tusi faasolo o le tatou polokalame, ia, ma o lo o faaautuina po o lo o faaulutalaina i le gagana Peretania, The power of sins is broken. O le malosi o le agasala ua faaleaogaina po ua faaumatia lea e ala i le mana o Keriso. A o lo o faasamoaina ua fai ma auauna a le amiotonu le ua tauamiotonuina i le faatuatua. Talitonu o lo o i ai sina eseesega laitiiti i le faaliliuina i le gagana. Ae a tatou tilotilo loloto i ai i le uiga o le faa-Samoa ma le faa-Peretania, ua faaumatia le malosi o le agasala, ma ua fai ai ma auauna amiotonu a le amiotonu le ua tauamiotonuina i le faatuatua. Tatou matamata ma tatou savalivali mai i aoaoga a le Aposetolo aemaise lona malaga mai mai lona nuu lea ua oo mai i Roma, o lana talaiga ma lana valaauina lea o lo o agai ai i nuu ese. O lo o taumafai lava le Aposetolo e aoao pea le faatuatua e tauamiotonuina le tagata i lona faatuatua ona o le maliu o Keriso. O lo o finau foi le aposetolo i le amiotonu e te maua i le faatuatua iā Keriso. Lea lava o lo o faaauau na faalautele pea e le aposetolo lana feau taumolimoli i nuu ese. Pei foi ona faaigoa ai lenei polokalame ma faaautuina ai o le galuega o le leleiga mo tagata uma. I se so o se aoaoga a le aposetolo i lona faaiuiuga o ana aoaoga i lea mataupu ma lea mataupu, ou te talitonu o le loto atoa lea o le aposetolo, ina se ia toe faafoi mai le tagata o le palealii o galuega a le Atua, ina ia toe fausia se la mafutaga vavalalata ma le Atua, pe ina ia toe faaleleia foi le la mafutaga ma lona Atua. Ae tasi la lenei faafitauli po o se a malosi ogaoga o lo o faaleagaina po o lo o taumafai e faamamao lea mafutaga, ona o le malosi o le agasala. Sa tatou i ai i lena vaiaso i le oliolisaga ma le filemu ma le faamoemoe o lo o taatia mai luma mo le tagata ua tauamiotonuina i lona faatuatua iā Keriso. A lea ua faaulutalaina lenei autū i le faa-Samoa, po o lo o faaulutalaina lenei mataupu, ua fai ma auauna a le amiotonu, le ua tauamiotonuina i le faatuatua. Viia le Atua. Ia o lena o lo o i luga o le tatou screen le faa-Peretania o le faaautuina o le mataupu lea. The power of sins is broken. Ona e faanumera tele ai le sins, o lona uiga e le tasi se agasala. E le tau faamatalaina foi lea vaega po o le a lea mea o le agasala. Talitonu ua manino ma malamalama lea vaega. O lea foi ua tatou maitauina i i, e i ai le malosi o le agasala. A fesili po o le a lena malosi? O le malosi lena e mafai ai ona faatinoina e le tagata ua ola i le agasala mea e le tusa ma le finagalo o le Atua ma le upu a le Atua. A lea la ua manaia la le fesootaiga lea o le faaperetaniaina o le faaulutalaga i le Tusi Paia Palani, ia, tuufaatasi loa ma le faaulutalaga i le Tusi Paia Samoa. The power of sins is broken. O le malosi o le agasala ua faaleaogaina, ua fai ai ma auauna a le amiotonu, le ua tauamiotonuina i le faatuatua. Manaia tele. A, pei lava ona fai atu, e eseese le faa-Samoaina ona o le o le liliuga foi lea ou te faaaogaina i le faa-Peretania, o le New Living Translation. Atonu e eseese uma lava ia lomiga po o faaliliuga o lo o faaaogaina e tatou. Ia, ae faitau atu i ai e tele lava e auga lava e tasi, pe tutusa lava lona faauigaina i le tatou gagana faa-Samoa. Ae o le a ou faitauina nai fuaiupu ia e amata ai le tatou faasoa, pe faapefea ona faaleaogaina le malosi lea o le agasala, ia ma penefiti foi ua tatou maua ina ua faaleaogaina le malosiaga lea o lo o fetosoaina ai tagata ma lopala ai tagata ma ua lailai ai tagata i faiga a le agasala, ona e i ai lona malosiaga e tatau ona faaumatia pe faaleaogaina. Ae avea le upu a le Atua lea la tatou faalogologo i lona faitauina i lenei afiafi, aumai ai foi se feau taua mo lau faafofoga Samoa i lenei po. Ia lea foi la tuuina atu i luga, e manaia lava lou silasila mai, a o lea o le a ou faitauina. Ua fai ma auauna a le amiotonu, le ua tauamiotonuina i le faatuatua. O lenei, se a ea sa tatou upu? Tatou te nonofo pea ea i le agasala ina ia faatele ai le alofa tunoa? Aua ne i faapea, o i tatou ua oti i la le agasala, pe faapefea ona tatou ola pea i ai? Tou te le iloa ea o i latou nei ua uma na papatisoina iā Keriso Iesu, na papatisoina i latou i lona maliu. O lenei, ua tatanu faatasi ai i tatou ma ia i le papatisoga i lona maliu, ina ia tatou savavali i le ola toe fuataina, pei ona toe faatuina mai o Keriso nai e ua oti, i le mamalu o le Tama. Ia, ua lava nai fuaiupu ia e tatou te amata ai le tatou faasoa i le tilotilo atu i amataga ia o tusitusiga foi a le aposetolo, pei e amata i ni fesili, ha, pei e amata i ni ana fesili foi e, e a, o le a se tatou upu, ha, o le a se kou, o le a se kou manatu, ha, tatou te nofo ai pea i le agasala pe tatou te ola ai pea i le agasala ina ia atili ai ona faatele mai le alofa tunoa o Keriso. Ia, o nai fesili na e te tali lava oe i ai. Pei foi ona ona tatou talanoa i le tele o taimi, e common sense lava le tele o mea e le tau, e le tau tele foi se taimi e faamalamalamaina ai, aua e manino ia o le faa-Samoa. Se a sa tatou upu i lenei mea? O le a sau, what do you think? O le a so oe lagona? E tatou te olaola agasala ai pea pe tatou te faifai ai pea mea leaga, a o, a o lea e alofa mai lava le Atua. O le vaiaso na tea nei sa faaumaina ai le tatou polokalame i se vaega o le tautalaga a le aposetolo. Na, e, na maliu lava Keriso, a o tatou agasala pea. E le i faatali le plan po o le fuafuaga alofa lea a le Atua na auina mai ai lona alo, se i lelei le tagata. Se i salamo le tagata, pe se i liliu ese foi le tagata mai le agasala. Leai, na faataunuu lava. Na faataunuu lava i le taimi na finagalo i ai le Atua e faataunuu ai le faaolataga ma le togiola na saunia e Lona Alo, ma faataunuu ai foi le faapogai na auina mai ai Keriso, ina ia aua ne i fano se tagata e faatuatua ia te ia, a ia maua e tagata uma le manuia ma le ola e faavavau. E le i faatali, fai mai ia, na maliu lava Keriso mo le togiolaina e sui tulaga ai tatou, a o tatou agasala pea. Amene. Lea la ua amata le mataupu e ono i se fesili ua faatulagaina. O le a sa tatou upu i lenei mea? O se luitau, o se faamalosiau po o se taufagu po o se, you know, o se uoni foi, po o se lapataiga. O lea aumai faalapataiga, ea, o le a sou manatu Samoa? Tatou te O le a se tatou manatu i le alofa lea na fai mai na alofa mai ia Keriso a lea tatou te agasala. A. Lea foi na molimau i ai ua agasala tagata uma ma ua le oo ai i le mamalu o le Atua. A. Lea e talanoa mai lava aposetolo i Roma e le ua agasala tagata uma e leai se tasi na sau i lenei lalolagi o mamā pe amiotonu. Manino ia e oo foi i le tala a Tavita ia. Ou fanau mai ma le amio leaga. Na ou i ai foi i le manava o lou tinā ma le agasala. O lona uiga, o nei tagata tautaua foi o le Tusi Paia, malamalama lelei i le tulaga o le tagata soifua o lo o i ai. Ia, lea la ua fesiligia ai foi e le aposetolo ia lea foi vaipanoa ua oo i ai i lana talaiga, le gata i tagata ese i Roma, a o le au faatuatua foi ua i ai i lea aai. Ea, tatou te alualu ai pea faapea, tatou te ola ai pea, pe tatou te nonofo ai pea i le agasala ina ia faatele ai le alofa tunoa o Keriso mo i tatou. Ia o lea ua toe tali lava le aposetolo, a pei foi ona fai atu, lea ua toe tali lava le aposetolo i le fuaiupu mai, aua ne i faapea. O i tatou ua oti i la le agasala, pe faapefea ona tatou ola ai pea. Amene. A, afai ua e oti i le agasala, afai ua ua e faatuatua ma e talitonu i le maliu o Keriso ua magalo ai lau agasala, ua totogi ai le tasala, ua sui ai e Keriso le sala sa tatau ona taoti ai. A, tatou te olaola ai la faapea, tatou te le manatu ea i lenei togiola na saunia e Keriso mo i tatou. O le manaia ia o lenei faafesili, o se lapataiga foi po o se faamalosiau ina ia oo ai se lagona alofa i le tagata ma toe fesuisuiai ai lona mafaufau ina ia mafaufau tonu ai. A toe tuu i se isi faaupuga, ea, e te olaola ai lava ma e faifaimea leaga, ae galo iā oe le alofa o le Atua na e te ola ai. Manatu i le alofa pei o upu o lena pese. Think about his love. Think about his mercy. Think about his grace. Amen. O se ola a ai lea tatou te ola ai? O le malosi o ai lea tatou te gaioioi ai ma faatino ai o tatou tiute ma faiva? O ai na faamaloloina lou ma'i tigā i nisi o taimi? O ai na na laveai mai ia te oe i faigata sa tauau ina e oo atu ai i nisi faigata ma e maliu ai? E le o le alofa lenā ma le tuuavanoa lenā o le Atua. A, le isi foi mataupu lava lea i Roma na talanoa ai foi ia le aposetolo, e le o le alofa lea, a, le alofa taumulimuli lea o le Atua o lo o tuuavanoa atu ai pea le Atua ma o lona onosai ma lona faapalepale lea, e le o se avanoa lea e taitaiina ai oe i le salamo ma e liliu ai. O lea e auga uma aua e, o le tele lava ia o fesili a le aposetolo i lana tusi. E fesili ma toe tali iā ia i le mea e tatau ona tafaia e tusa ma le alofa o le Atua. Fai mai ia, fai mai ia le aposetolo, aua ne i faapea. A faapea o lou manatu lena, tatou alualu ai pea faapea. Tatou agaagasala ai pea, tatou ola agasala ai pea, o la e lava e alofa mai le Atua. Lea la ua warn mai tatou e le, e le aposetolo, mai aua ne i, aua ne i faapea, o i tatou ua oti i la le agasala, pe faapefea ona ola pea i ai. Afai lava, pei la o lea ua talanoa i le aposetolo i tagata ua faatuatua, a, i tagata ua talitonu po o tagata ua fanau fouina, po o tagata ua tauamiotonuina ona o lo latou faatuatua iā Keriso. Auā o le tagata lena ua oti i le agasala. A, ua le o toe ola i le agasala. Ua oti le tagata tuai sa ola i le agasala. Lea la e fai mai e le aposolo, mai aua, o oe lena le tagata faatuatua ua ua oti lou tino tuai sa i le agasala. E le tatau ona tatou ola faapea. A, ae fai mai ia, lea foi ua toe fesili fai mai, tou te le iloa ea o i tatou nei uma na papatisoina iā Keriso Iesu, na papatisoina i tatou i lona maliu. A, O le ata foi lea manaia o le papatisoga lea na ui mai ai foi Iesu. A, lea foi e molimau ai lava le Afioga Paia a le Atua e, e tatau lava ona faataunuu mea tonu uma. A, afai na ui ai le Alii, le Alii Faaola i le papatisoga lea i le vai, o lea ou te talanoa i le papatisoga i le vai. O lona uiga, e tatau foi ona, ona papatiso tatou i le vai. A, ona o lea la e talanoa Iesu i, i le papatisoga i lona maliu, o le ata lea na, na valivali mai foi i e ala i le maliu o Keriso ma tanumia i le palapala, a, ma toe tu manumalo mai ai. O lea e aumai ai se feau faapea, afai ua faatasia la i tatou i le faatusa lea o lona maliu, faapea foi tatou i lona toe tu mai. O le ata foi lena e ala ai ona e faatofu oe i lalo o le vai ma lolomi pe immerse oe i lalo o le vai ina ia e lilo ai. O le ata lena o le papatisoga o le maliu o Keriso. E te toe ea mai ai i luga, o le ata foi lena o le toe tu manumalo o Keriso, ua e toe a tu mai ai o se tagata ua toe faafouina. A, o le tagata, lea la e, e molimau mai e le aposetolo e faamanino mai le vaega na i le fuaiupu e 4 o le tatou tusi mai, o lenei, na tatanu faatasi i tatou ma ia i le papatisoga i lona maliu, ina ia tatou savavali i le ola toe fuataina. Pei ona toe faatu mai o Keriso nai e ua oti i le mamalu o le Tama. A, o le ala lena e fai mai, ua, ua oti oe, a, ua e oti i le agasala. E le tatau la ona e toe ola faapena. A, tatou ia ua taua o Kerisiano faatuatua ma talitonu ma fanau fouina i le mana o le Agaga Paia. Pei o i ina lea e tali, lea e fesiligia e le aposetolo, a, ea, tatou te alualu ai pea, a, olaola agasala ai pea, leai, a, e le tatau, e le tatau ona faapea. Leaga o lea ua uma ona fasiotia lou itutino i le agasala. Ua tanumia o tatou tino tuai, lea la e fai mai ai, ua ina ua tatou savavali le ola toe fuataina, pei ona toe faatu mai o Keriso. Ah, o le tatou, this is our living hope. Ah, o le tatou faamoemoe ola lea, auā ana tanumia Keriso i le palapala ma, ma tanumia ai pea. E le toe soifua manumalo, e leai foi so tatou faamoemoe ola i se ola toe fuataina. Ah, e leai sou faamoemoe e toe faafouina lou tagata. Ah, ae o le faamoemoe lea, o le olioli, o le oliolisaga lea, lea sa tatou talanoa i le mataupu e lima. O le oliolisaga o le filemu ma le faamoemoe ola e maua e le tagata ua tau amiotonuina i le maliu o Keriso. Ah. Lea la e faaauau lava le, le tulei mai e le aposetolo o le vaega lea. E le gata o lo o talanoa i tagata e le i tau amiotonuina pe le i faatuatua lava, a o lea foi pei o lea la ua tulei mai lana feau faamalosi lea ia te oe le tagata ua faatuatua, le tagata ua, ua oti i le tagata tuai ma le agasala, le tagata na tatanu faatasi a, lou tagata tuai i le maliu o Keriso. Ma ua e savali ai nei i le ola toe fuataina, pei foi ona toe faatuina mai Keriso nai e ua oti i le mamalu o lona Tama. A, viia le Atua, o le, o le faamoemoe ola lena, a, o le oliolisaga foi lena, o le filemu moni foi lena, a, e maua e le tagata ua tau amiotonuina. A, viia le Atua. A lea e toe toe foi atu lava la, ua, ua faaleaogaina po ua a, faaumatia le malosi o le agasala lea sa tatou ola ai. A, auā ana le, ana le oti la o tatou tagata i le agasala, ia tatou te ola ai lava la i le mea lea e fesili ai le aposetolo i le amataga, e a? O le a se tou manatu? Tatou te alualu ai lava faapea. A, se manu la e alualu ai lava. A, se manu e te lotulotu ai lava ma e mafaifai lava lau agasala. A, ia aua o le tele lava na o tagata e, e lotulotu lava ae faifai lava le agasala. A, e toaga lava e alu i le lotu ae, ae toaga foi lava e faauouo ma le agasala. A, faifai lava mea la e iloa e, e le tatau ona faia o mea o le agasala. A, le ua, aua ua faafefea ona e iloa o le agasala? Leaga lea ua aumai le Tulafono e, a, o le Tulafono lea ua ala ai ona tatou iloa o le agasala le gaoi. A, a na le fai mai le Tulafono a Mose aua e te gaoi, tatou te le iloa o le gaoi o le agasala. A, a na le fai mai le Tulafono a Mose aua e te molimau pepelo i lou tuaoi, tatou te le iloa. A, o le malosi lena o le agasala, sa tatou olaola ai lava. A, sa tatou lolotu ai lava ma tatou faapena ai lava. A, pei, pei, pei se mea mama le pepelo. A, pei se mea mama le gaoi. A, pei se mea e, le mea o le, a, o lou faaleaga, o lou faaleaga fua o le isi tagata. A, pei ni mea mama mea na. A, a ia e alofa mai, alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe. A, ngā Tulafono a le aumai, ia, tatou te le iloa o lou, o lou le alofa ma lou tau faaleaga o le agasala. Ia le Atua, a, ia, lea la e fai mai ai, ia, a ua tatou savavali le ola toe fuataina. A, le ola toe fuataina, le avanoa lea. A, le alofa lea o le Atua lea aumai, le, fai mai le aposetolo, e a, e le o le alofa lena o le Atua ma le tuuavanoa ma le onosai lena o le Atua, e le aoga lena e taitai ai taua ina ia ta salamo ma ta toe liliu mai ai i le Atua. Amene. Viia le Atua. Toe faaauauina le tatou tusi, fuaiupu e 5. Ia, lea la a tuu atu foi i luga le tatou fuaiupu lea ua. Auā afai ua faatasia i tatou i le faatusa i lona maliu, e faapea foi i tatou i lona toe tu mai. Ua tatou iloa lenei mea, ua faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai, ina ia faaumatia ai le tino o le agasala, ina ia le toe faapologa i tatou e le agasala. Auā o le ua oti, ua tuusaunoa ia nai le agasala. Afai foi, afai foi ua oti faatasi i tatou ma Keriso, ua tatou taofi tatou te ola foi faatasi ma ia. Amene. A. Amene. Ese le manaia o le, a. Ese le manaia o, o le Afioga Paia a le Atua. A. Afai ua, afai ua, ua oti faatasi i tatou ma Keriso, ua tatou taofi a, tatou te ola foi faatasi ma ia. A. Le a mea ua ala ai ona faapipii faatasi mai oe le tagata agasala ma, ma Keriso, o le alo o le Atua e leai sana agasala. A. Ae o le, o le leleiga lea, a, o i foi lea e koneki po o lea e join atu ai pe unite faatasi ai taua ma Keriso. A, e faatusa i le lea mai le aposetolo, afai ua oti faatasi i tatou ma Keriso, tatou te taofi, tatou te ola foi faatasi ma ia. Amene. A. Afai ua faatasia i tatou i le faatusa i lona maliu, e faapea foi tatou i lona toe tu mai. A, vaai. O lea matuai taumafai a le aposetolo e tuu mai a le tagata i totonu ina ia matuā faapipii ia unite lelei le loto o le tagata ma le finagalo o le Atua na aumai ai Keriso. A. O le a le uiga o lau tala? Na manao fa mai a. Afai la o lea na ua faatasia, a, lona uiga, ua auai mai lou loto ma e talitonu mai na maliu Keriso. Aua e le mafai ona e toe alu e ke lua toe o faatasi i lalo ma Keriso lea ua uma. A, a le uiga la o le mea lea, afai la e faatasi pe auai mai ai, ioe mai ai lou loto i le maliu lea o Keriso, faapea foi ma lona toe tu, ma e, o i lea e base mai ai le faatuatuaga lea faakerisiano. Lea e molimau mai ai foi le aposetolo Paulo i i, lea la tatou faasolo atu ai le Roma lea e 10. A, e te talitonu i lou loto, ma tautino i lou gutu, na maliu Keriso. Ma e talitonu foi ma e faatu, na toe faatu Keriso i le mana o le Atua. A, o, o aoaoga ia po o, o truth po o mea moni ia, e tatau ona e talitonu i ai. Lea la e fai mai ai i, afai la e te auai faatasi i le talitonuga na, na maliu Keriso, ma e loto foi ma e talitonu faatasi mai ma le aposetolo na toe faatu mai o ia, ua tatou iloa la lenei mea, ua faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai. A, amene. O le fesootaiga la na o le, o le oti o le agasala, o lou talitonu i le maliu o Keriso, o i ina na faasataulo ai lou a, na faaumatia ai le tino o le agasala. A, o ina. Na e talitonu loa na ave Keriso ma maliu Keriso ma tanumia i lalo o le palapala. O ina foi na faaumatia ai ma lou tino agasala, ina ia le toe faapologaina i tatou e le agasala. Tasi la lea vaega taua e fia pai ai se tautala. E leai se tagata agasala po e tagata e ola i le agasala ma le amio leaga e le pologa. Atonu e pei e foliga mai lau vaai atu e la e fiafia, la e ataata, a o le mea moni lava ma le talitonuga, e le o i ai se olioli. E le o satisfy foi lona tagata i le soifuaga la e ola ai, ma e mautinoa foi e matuā fememeaʻi le loto e leai se filemu. Aisea? Leaga foi o la e, o la e faapologa e le agasala. Ah. Leaga e leai se pologa e, e, e ataata ma olaola fiafia ma, ah, ma, ma fealuai ma fai mai, e, o au o le pologa. Ah. A ua ou fiafia lava i lou pologa. Ah, e leai se tagata faapena i lalo o le lā lenei. Ah. O le ata o le pologa lea e, e aumai e fai ma tala faatusa o le tagata e, e ola i le agasala. O le pologa o le tagata e amo avega. O le tagata palapalā. O le tagata tino leaga. O le tagata sauāina. O le tagata e leai se saolotoga. Leai se freedom. E leai se olioli. E leai se filemu. E le moe lelei. Aisea? Leaga la e ola pologa. E ola i le pologa i lalo o pulega a isi tagata. A o le tagata la lea e fai ma pologa le agasala, e pule ai le agasala. A faatua le agasala i le mea e fai, a o le power lena o le agasala lea e fai mai lea e faaautu ai le tatou polokalame, ua faaumatia le malosi o le agasala. Ae a le faaumatiaina la le malosi lea o le agasala i lou tagata, e faapologa la oe e le kama lea. A, e, e ke pologa ai. A, sa tatou pologa uma ai lava. Amene. E, e tailo foi lou pologa pe tutusa ma le pologa o lenei tagata e tautala atu i le agasala. Na matuā faapologa e le agasala. Na pei lava i le vaai mai a tagata o se tagata saoloto, ae leai. Matuā pologa ai le agasala. Na mamafatū lava le agasala na fai. Na leai ai se filemu, leai se olioli. Faaleaga ai mea uma o le olaga. Leai se saolotoga, leai se tamaoaiga. Gaoi uma e tiapolo mea sa taumafai ai. Aisea? Sa faapologa e le agasala. Ia, o le fesili foi la, o a mai oe? O fai lava oe ma pologa a le agasala. A le fai mai a oo ina, a oo ina faapena ona faatasia i tatou i le faatusa o lona maliu. Faapea foi lona toe tu mai, ua tatou iloa lelei foi, ua faasatauroina faatasi mai ia o tatou tagata tuai. Your old nature. le tagata tuai, le tagata fiaula vale na i ai, lou tagata faamaualuga na i ai, lou tagata fiasili na i ai, lou tagata pepelo, lou tagata taufaaleaga, lou tagata fia tagata na i ai, o le tagata tuai lena. Na e le o mafai lava ona oti, le tagata faamaualuga, e le fia toilalo. Lea la e fai mai, afai la e ke talitonu ma e auai faatasi i lenei aoaoga ua aoao mai ai le aposetolo, ua tatou iloa foi ua faasatauroina faatasi ma ia lo tatou tagata tuai, lou tagata tuai, ma ia faaumatia ai le tino o le agasala, le tatou autu, the power of sin. O i ina foi e faaumatia ai le tino o le agasala. Ia, pōpō lou tino, a, pōpō ai oe lou tino ma e fai ai tino, o ai na e pulea oe? A, o ai na e faapolōgā oe? O fai oe ma pologa a lou toalua? Fai oe ma pologa a se isi tagata po o fai oe ma pologa a le agasala? Amene. Fesili lava oe ia te oe, ina ia le toe faapologaina i tatou e le agasala. Auā o le ua oti, ua tuusaunoa ia nai le agasala. Afai foi ua oti faatasi i tatou ma Keriso, ua tatou taofi tatou te ola foi faatasi ma ia. Ua tatou iloa ua toe tu mai Keriso nai e ua oti, e le toe maliu lava o ia, e le toe pule le oti ia te ia. Auā o lona maliu, ua tasi lona maliu i la le agasala, a o lona soifua, e soifua lava ia i la le Atua. Amene. Ia faapea foi la outou taofi, ua outou oti i la le agasala, a ua outou ola lava i la le Atua, i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, viia le Atua. Faasolosolo pea le tatou, leaga o lea ua tatou iloa i a faapea o na e e le i fasiotia le tama lea o agasala, a, o lona uiga o na e a, o na e pule la le tama lena iā oe, a, o na e faapologa oe, a, o na e taitai foi oe e le agasala. O lona uiga o la e taitai faapagota oe, a, pei foi ona fai atu, sa taitai sa faapagota foi ma faapologaina taita e le agasala. Ia ae faafetai i le agalelei o le Atua. Ah, faafetai i le alofa tunoa o le Atua ina ua talitonu foi ma faatuatua i le maliu o Keriso. Ia, o i ina foi lea e i ai le ola toe fuataina lea. E moni lelei le aposetolo, ah, e toe ola mai e te toe tu mai ai ina ua tanumia ma faasataulo ai lou tagata tuai. Ia ae te toe tu mai ai ma e savali i le ola toe fuataina. Amene. Ia, la faaauau le tatou faitau. Ia le Atua. Fuaiupu e 12 lea la mai. O lenei, aua ne i malo le agasala i o outou tino augavale, i lo outou gauaʻi ia i ona tuuinagalo. Aua foi ne i tuuina atu o outou tino i le agasala, e fai ma auupega a le amioleaga, a ia outou tuuina atu outou i le Atua, e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia tuuina atu outou tino i le Atua e fai ma auupega a le amiotonu. Auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tunoa. Amene. Ia, lea ua sau le, le manatu o le aposetolo e faamalamalama ai le taua o le fasiotia o lenei tino agasala. A, ina ia le malo le agasala i outou tino augavale. Ina o le tino lenei, a, o le faamatala, o le tino augavale, a, o le tino e pala, o le tino o lea mai e faaofu ai oe ae ae i ai le taimi e mavae ai, a, A o le faalavelave, o le tino lea lea e pule ai le agasala. Ah. Maimau pe ana faapea e, e, e mafai e lenei tino ona tetee atu le agasala. Ah. Ae leaga fai mai o le tino augavale. Ah. E malo ai lava le agasala i lou tino augavale. Aisea? E malo la pe a e gauaʻi i ona tuinanau. A la o le tino lea, e tuinanau aga ia i le agasala. A, e manao lava le tino lea e faamalie, faamalie tuinanau o le tino lea. A, ia, o le a nai faataitaiga. A, o le tino lea e tuinanau solo atu a, manao atu i lea mea, Vaai atu i lea mea, manao atu i ai, a, vaai atu i lea, i lea mea aulelei, manao, vaai atu i lea mea e manaia, manao, a. E moʻomoʻo solo lenei tino i so o se mea, a. Viia le Atua, e te fiu e faamalie lenei tino, a. Tiga lava na tele au tupe, E le uma lava le manao a e manao a kiga lava ona tele au keugatupe i le mau bank o le lalolagi a koe koe a kagu oe i tupe se ae le uma lou tuigagau i tupe a laga o le agasala a ua tuigagau le tino i le agasala a Ia mafai ai ia auala, a, auala e tele, ia matua tele, ua le malie le tuigagau o lenei tino augavale. A, lea la e fai mai le aposetolo, a, aua foi ne i tuuina atu outou tino i le agasala, e fai ma auupega a le amio leaga. A, e ua e vaai la oe, a tuu atu la lou tino augavale lea i le mea la e manao mai i le agasala, a, O le a le mea na ua fai oe? Ua fai la oe ma auupega, ua fai oe lou tino ma auupega o le amio leaga. Ha. Lona uiga faatoa mafai lava ona tuu ma gauaʻi lou tino i mea a le Atua pe a mafai ona fasioki le agasala na e fai. A. Amene. Viia le Atua. Fai mai, a ia, aua foi ne i tuuina atu outou tino i le agasala e fai ma auupega a le amio leaga, a ia tuuina atu outou i le Atua e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia tuuina atu outou tino i le Atua e fai ma auupega a le amiotonu. Amene. Saili le amiotonu. Ah. E ese le malie o le, o le tauloto lea, lea ua tatou, ah, ua fai ma fagogo, taliao, taliga, a, ua, ua, ua tagiao, ua, ua, o se upu ua faapena ona, a, o le saili o le amiotonu. A, manaia tele, a, manaia tele se lea muagagana ua, ua gagana ai le atunuu, a, ua Taumafai foi taitai o le atunuu e saili le amiotonu. Ah. Tele o mea la e taumafai i faamasinoga ma ah, taumafaiga a le Malo, faasaosao nisi o vaega, se i saili le amiotonu. Ah. Saili po o fea la i ai le amiotonu. Ah. Le a se faitau atu, le a se tala a le aposetolo, fai mai ia, aua la le tuuina atu lou tino i le agasala, e fai ai oe ma auupega a le amio leaga. A, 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 a taitai la ma e ola i le agasala, o le a le mea na e fai oe ma au, e fai la oe ma auupega o le amio leaga. O oe la na e faaaoga e le agasala, ae pule ai le agasala, e te faia ai so o se mea leaga, so o se amio leaga, a, e te faua ai faufauga leaga, so o se mea leaga e, e, e lepeti ai le nofo lelei o tagata, e faaleaga ai isi tagata, a, e te tau faaleaga ai o galuega ana a le agasala na e a, na e te pologa ai. Na e pule i lou tino augavale, ua gauaʻi ai la lou tino lea, leaga na e pulea e le agasala, ea, gauaʻi e fai ma auupega a le amio leaga. Viia le Atua. A le a le mea lea e manao le aposetolo fai mai ia, a ia outou tuuina atu la outou i le Atua, e pei o e ua ola nai e ua oti, ma ia tuuina atu o outou tino i le Atua, e fai ma auupega a le amiotonu. Amene. E fai ma auupega a le amiotonu. Viia le Atua. A le fasiokia la pei o la, the power of sin, sins is broken. A le faaumatia la le malosi lea o le agasala, e faaaoga la oe e le agasala lena e fai ma auupega o le amio leaga. Amene. Se i vagana ua fasiotia lou tino agasala lea, ona faatoa matuuina atu loa lou tino i le Atua e fai ma auupega a le amiotonu. Faatoa iloa lea ua e tu mai ma e tulai mai o oe o se toa e te naunau e fai le amiotonu, ina ua, ina ua fasiotia le tino agasala, le tino augavale lea, lea e gauaʻi a, po o lea foi e faaaoga e fai ma auupega o le amio leaga. 14, Auā e le pule le agasala ia te outou, auā ua outou le nonofo i le Tulafono, a o le alofa tumua. Amene. Fai le isi tagata, e le pule le agasala iā kāua. Amene. E le toe pule le agasala. Ha, fai le agasala. Agasala, alu ese nei. E ke le pule, ua e oki. Ha. A fai atu foi le tagata, se tagata sole lou mea, a, na e fai le, ua leva na oki le kama na, a. O le kama na o pepelo, ua leva na oki, a. O le tamaititi na o gaoi, ua leva na oki, a. O le tagata fou le mea lea e te vaai mai, o le tagata ua toe faafouina lea e te vaai mai ia i le maliu o Keriso. A, viia le Atua. E le toe pule le agasala. Ua le toe pule le agasala. Viia le Atua. Faaauau le tatou tusi. A, o i la lea, le fau mai ai le faasamoaina o le ulutala, fai ma auauna a le amiotonu. A, Fuaiupu e 15 na e faaautuina le vaega mulimuli po o le afa lea o le tusi a Mataupu e 6. Ia fai ma auauna a le amiotonu. E manaomia ona fai i tatou ma auauna a le amiotonu. Faafefea? Ina ua fasiotia lou tino o na e ola i le agasala po o na e fai ma auupega a le amio leaga, ae tuuina atu i le Atua e faaaoga ai oe ma au ma auupega a le amiotonu. Ia fai ma auauna, fai ai lea o taua ma auauna e tausisi e fai le amiotonu a le Atua. O lenei, pe faapefea tatou te agasala ea ina ua tatou le nonofo i le Tulafono a o le alofa tunoa, aua ne i faapea. Tou te le iloa ea o le, o le tou te tuuina atu i ai outou e fai ma auauna e anaana i ai, o ana auauna outou tou te anaana i ai. Po o le agasala e oo ai le oti, po o le anaana e oo ai le amiotonu. A ia faafetaia, faafetai i le Atua, e ui lava ina fai outou ma auauna a le agasala, a ua outou gauaʻi nei ma le loto i le faaʻoaʻo o le mataupu ua tuuina atu ia te outou. Ua tuusaunoa foi outou nai le agasala, a ua fai ma auauna a le amiotonu. Amene. A, viia le Atua. Manaia tele le, a, se tatou toe, a, talanoa laitiiti i le vaega manaia la le ua, a, te iloa oe o le, e muamua lu'i mai e le aposetolo, ia, ona faatolotolo mai loa lea o lana, a, tai pei o sana, a, faatolotolo lea po o lana, a, o lana lasi soa lea la tuu mai, e, e tuu mai foi na le tuu mai malie, a lea ua uma ona tatu'i oe ma, a, tapole solo oe se i, se i tau faasagatonu lou mafaufau ma lau faaiuga e fai, a, a oo loa la e vaai atu lea ua e latalata ona e sau, ia ona amata loa lea ona tuutuu malie atu, a. Fai mai loa lea o lana tala mai, vaai, tou te le iloa ea, o le, o, o le tou te tuu atu i ai e fai ma auauna e agaaga i ai, o auauna, a, afai lava o lea ua e filifili e tuu lou tino i le agasala e fai ma auauna, o le, o le, o le tagata lena e auauna ai, a. O ia lava e te auauna i ai, o na e fai oe ma ana auauna, a. Afai o lau filifiliga lea e te ola ai pea i le agasala, olaola ai pea, na e iloa lea, o lou master lena e taitaia oe ma e auauna i ai. A, ae afai foi, a o le mea la lea le manao le, le aposetolo e tuu atu e faa, faamanino la iā oe le end o le story na, a, fai mai ia, O ana auauna outou tou te auauna i ai, po o le agasala e oo i le oti, a, po o le anaana e oo ai le amiotonu. E lua la, e lua la kona na e kū mai, a, e kū mai i le kona i le itu agavale la e kū mai le oti, ae kū mai le kamakau le amiotonu, a. O lona uiga o le ola ma le oti, a. A faapea la lea ua tuutuu mai le feau lea iā oe ae pei e ke, a, e ke aloalo faapea, e ke le manao e talia. A. Lona uiga, o le iuga la o oe, e fai lava oe ma auauna a le agasala, ae malie lou loto, o lou iuga, o le oti. A. Ae afai la o lea ua, ua e auauna, ua e naunau e ke auauna i le Atua ma tuu i ai lou tino ma lou ola i le Atua, ia, faaauau lea ona ua, a, fai mai ia, o na e foi ua e agaaga e oo i le amiotonu. Ia, faafetai loa ma le aposetolo i le fuaiupu 17, fai mai ia faafetai la i le Atua, e ui lava ina fai outou ma auauna a le agasala, a ua outou gauaʻi nei ma le loto e faaʻaoʻao i le mataupu na tuuina atu. A, mataupu la ia, lea e fai mai ai, a faapea e auai faatasi oe i lona maliu, a, ma lona toe tu, o le a le uiga o lena mea? O mataupu na po o aoaoga na, a auai la i ai lou loto pe, pe ioe mai i ai lou loto ma e faatuatua ma e talia, a, o le uiga tonu lava lena o le faatolotolo lea ua sau ai le aposetolo, a. Fai mai ia, e ui lava, e ui lava, e sao lelei a, e ui lava sa tatou, sa tatou auauna i ai i le agasala ma tatou, a, ma gauaʻi ai o tatou loto, a ou te iloa o lea ua outou gauaʻi nei i le loto, a, lea ua i ai le loto iā outou, tou te faaoao ai i le mataupu lea na tuuina atu. A, manaia, a. Ia ou te iloa foi o se lagona lena na ua iā oe, afai o lea e te faalogologo mai ma e, a, se ou te ofo ai se ou toe faamaaa pea, a. Ke ofo ai i lou le lagona, a. Pei lava o le, o le amataga lea na tuu atu lava sina tamai soata lea a le aposo mai, e a, o le a se tatou, o le a le tonu? Tatou te alualu ai lava faapea i le agasala pe ina ia faatele ai le alofa tumau, a, se ou te ofo, a. E te ofo ai iā oe, ou te ofo foi au iā au, pe a leai se loto gauaʻi, a. A lea fai mai le aposetolo, a, a ou te iloa, ona ua outou gauaʻi nei ma le loto ina ia faaoao mataupu ia na tuuina atu iā outou. A, ua tuusaunoa foi outou nai le agasala a ua fai ma auauna a le amiotonu. Ke iloa oe, e ke faia loa le filifiliga, e gauaʻi loa lou loto e ke, e ke faaoao i mataupu ia pe ke gauaʻi lou loto e talia le aoaoga lea. E ese le faigofie, a. E ese le faigofie, a foi lea foi na talanoa mai le aposetolo i mataupu e fa ma e le o galuega, a, se e te le tau faia se galuega i lenei, lenei faasaolotoga. No, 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 no. E te le tau totogia i ni tupe lenei faaolataga ma lenei tau amiotonuina. Leai. Ua uma uma na faia e Keriso. Ua uma na maliu Keriso. Ua uma ona tanumia Keriso. Ua toe toe soifua manumalo Keriso, toe faatu i le maga o le Atua. A, la ua afio, la ua afio i le itu taumatau o lona Tama, la e faalogologo mai. A, la e foi faalogologo mai ia au i au mea ia e fai pe sao pe sese. A, la e faalogologo lelei mai lava, la e matamata mai. A, mea foi na e, e tou te faalogo ai i lau tatalo i le amataga, e le o sau tapenaga, I didn't prepare all this. A, le ala lea ou te, e tuu ai lava lau faaaloalo i le Atua. I always pray that prayer. Tama, e tuuina atu le faaaloalo ia te oe i lou Agaga Paia, e te afio mai, se i e aoao i matou i lau upu lea. E faamatala loto lau upu lea ina ia matou, matou lagona, ina ia matou malamalama, ina ia momoli foi ia oo lava i totonu. A, pei ona ou fai atu, lea ua amata ona sausau i lalo le, le, le mataupu o Paulo lea pei ua amata ona tuutuu malie, tuutuu malu atu. Lea ua faafetai ai le Atua, a, mai tala faafetai i le Atua, e ui lava ina fai tatou ma auauna a le agasala, a ua outou te iloa lea ua tou gauaʻi nei ma le loto, a, lea ua tou gauaʻi. Leaga a oo ina gauaʻi ma le loto le tagata, a ua submit, ua surrender lou loto i le Atua, ma e talitonu i le mataupu lea e taumafai le aposetolo e aoao atu. Nei mataupu uma tatou te talanoa i ai, e faalagolago le tauamiotonuina o oe ma le faasaolotoina o oe i le gauaʻi o lou loto. Po o fea na e taatia ai lou finagalo ma lou loto Samoa e si ou atunuu. Amene. Ua tuusaunoa foi outou nai le agasala, a ua fai ma auauna a le amiotonu. Vae vaai la lea ua manaia, a, lea ua tulei mai le ia benefit po o faamanuiaga i tua atu o le gauaʻi o lou loto i le Atua. A le fai mai, a e a gauaʻi lava pe tuu lou ola i le agasala e, e te auauna i ai, e fai lava oe ma pologa a le agasala ae te uu ai i le oti. A, ae a oo ina gauaʻi lou loto ma tuu lou loto i le Atua e fai ma auauna a le amiotonu, e te iu foi lava i le manuia ma le amiotonu a le Atua. Amene. Viia le Atua. Viia le Atua. A, lea ua oo mai le tatou, a, le o toe umi nai fuaiupu toe, pe toe tolu pe, ia. Lea la la oo mai loa i le vaega mulimuli lea o le tatou tusi, ia lea la faitauina ia ona faauma ai foi lea o le tatou polokalame. O upu a tagata ou te fai atu ai nei, ona o le vaivai o outou tino. Auā faapei ona outou tuuina atu outou tino e fai ma auauna a le amio leaga, ma le ulavale e ulavale ai, ia faapea foi ona tuuina atu nei outou tino e fai ma auauna a le amiotonu, e iu i le faapa'iaina. Auā, sa aunoa outou ma le amiotonu, ina o auauna outou i le agasala. Ni a foi ni fua na ia te outou anamua i nā mea na outou mamā ai nei, nā mea ua outou mamā ai i nei ona pō. Auā, o le iuga, o le iuga o ia mea o le oti lea, a o lenei, ua tuusaunoa outou nai le agasala, ma ua fai ma auauna a le Atua. Ua ia te outou ni a outou fua e oo, e oo ai i le faapa'iaina o lona iuga, o le ola e faavavau. Amene. O le ola e faavavau. Ia ma le fuaiupu mulimuli. Auā o le oti, o le totogi lea o le agasala, a o le ola e faavavau, o le meaalofa foaifuaina mai lea a le Atua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Viia le Atua. Amene. Ua tuusaunoa i tatou nai le agasala ma ua fai ma auauna a le Atua. Ua ia te outou ni a outou fua e oo ai i le faapa'iaina o lona iuga, o lona iuga foi o le ola e faavavau. Amene. Viia le Atua. Ua le toe pule le agasala, ua le toe faapologaina i tatou e le agasala, a ua fai ma auauna a le Atua. Ma ua fua mai ni fua, a, ni fua fai mai e oo i le ola faapa'iaina. Amene. Ia, o lea ua sau ia teufugalaau ma le matagofie ma le sosia o le tamaoaiga o le upu a le Atua e teuteu atili ai ma faamanaia ai a ma you know, faalaeiau faaaulelei ai lou tagata i luma o le Atua. Le tagata mataga, a, pei foi ona tau faamatalatala le molemole tagata e pologa i le agasala. Le isi faaiupu na mai se a se fua na outou maua a o outou ola i le agasala. Na o le faamaina ma le maasiasi, e leai se fua. E leai se fua lelei, e leai se fua o le amiotonu na maua mai ai. A, na o le faalumaina, na o le maasiasi, a, ma le mataga. Mea mataga, mea e faia e le tagata o lo o pulea e le agasala. A lea fai mai ia, a o le, ua tuusaunoa outou nai le agasala. We are free. Amen. Ua tatou saoloto mai le agasala. Amene. Ua tauamiotonuina i tatou, ua fai tatou ma auauna a le Atua. ma ua ia te outou ni fua e oo i le ola faapaiaina. O lona iuga foi, o le ola e faavavau. Amene. Amene. E taitai oe. A, e, e, e faamatagofie oe. E fua mai. A, a oo ina fasiotia le malosi lea o le agasala. A, e le toe faapologaina ai oe. Ua tuusaunoa oe, ua faasaoloto mai ai oe mai galuega uma a le agasala. Ae a? Fai mai ua ia te outou ni fua e oo i le faapaiaina. Amene. Le olaga lea o lo o taumafai ai a, le galuega a le Atua. O lo o taumafai ai le upu a le Atua ma auauna a le Atua se i toe aumai ni fua ia o le ola faapaiaina. Se i toe faaaliali mai, se i toe faapupula mai i soifua ma ola o tagata le ola faapaiaina. Ua matuā ola laufaia, ua matuā ola i le amio leaga, ua faasolo atoa o mea lelei, o mea leaga ua fai ma mea lelei. O mea lelei ua fai ma mea leaga, ua leai se mea ua fenumiai le lalolagi, ua leai se amiotonu. Ua le iloa po o fea o i ai le sao, ua, ua leai foi se sulufaiga o tagata, leai se faamoemoe o tagata. Sulu atu i i, sulu atu i le faamasinoga, sulu atu i pulega a matai, sulu atu i leoleo, ua le tali mai, ua le iloa, te iloa. Faapena uma lava mea a le agasala le pulea ai le tagata. Ke fiu e fesulufai solo. Aisea? Leaga la e foi e saofafai mai tagata la e pule ai le agasala. E le o pule ai le ami, e le o faia ma auauna a le amiotonu. A, leai se amiotonu. Na o mea piopio, mea le saosao, a, corruption, corrupt, leai se amiotonu. A, a lea la le manaia o le faaiuiuga mai a le foi o lea ua amata ona polesi mai e le aposetolo le mataupu lea. Mai ia, ua ia te outou ni fua e oo i le faapaiaina o lona, o lona iuga foi, o le ola e faavavau. Amene. Lou faamoemoe lena la e taatia mai luma. A, mea na alai na tatou tautiga pea. A, mea lena e alai ona taualo pea. E ui lava i faigata, pei o tala aposo mai e ui lava sa tatou pologa i le agasala. Ae ou te talitonu, a, manaia ia ae faafetai i le Atua. E ui ina outou auauna i le agasala, a ua outou gaua'i nei ma le loto tou te fia faaoao i mataupu po o le upu a le Atua. Amene. I ia le Atua. Ia ma le faaiupu mulimuli. Auā o le oti o le totogi lea o le agasala, a o le ola e faavavau, o le mea foaifuaina mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Samoa e, o le oti o le totogi lea o le agasala. A lea foi mai ia Paulo i luga atu, afai ua e filifili e te auauna i i, e fai oe ma auupega a le agasala, ae malie o lona iuga o le oti, o le totogi o le agasala o le oti. A o le ola e faavavau, o le meaalofa foaina fua mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Na o lou talitonu lava ma e faatuatua i le taulaga tutasi, i le taulaga silisili e tasi ae afe tasi ae magalo ai le lalolagi uma. Tau ai na e talitonu i ai, tau ai na e faatuatua i ai lona maliu. Fai mai ea, o le meaalofa foaifuaina mai a le Atua e ala i lona alo o Keriso, o Iesu Keriso, o le ola e faavavau lena. A e manao i le meaalofa lena, e faigofie lava le tali. Faigofie i o le tali. A le fai mai a faapea ua e auai faatasi i le faatusa lea o lona maliu, means ua i ai i lou loto. Ua e talitonu i ai, i le maliu lea o Keriso ma lona toto na faamaligiina e te magalo ai, e mamā ai, o i inā foi e faaumatia ai le malosi o le agasala, lea sa pulea oe, lea sa faapologaina oe, lea sa taitaiina ma e gauaʻi i ai ina ia faia le amio leaga. A magalo a e talitonu i ai i le maliu lena o Keriso ma lona toe tu, fai mai ia, o i ina e te savalivali ai i le ola toe fuataina. Faapei ona faatuina mai o Keriso, faapena foi ona toe faatuina mai ai oe, toe faanaufouina mai ai oe mai lou tino agasala po o lou tagata tuai. Viia le Atua Tama, faafetai. Foi lava le viiga ma le faafetai o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio. Pei lava ona tuuina atu i le amataga i lou agaga e te fesoasoani mai, ia lea foi ua faaiuina, talitonu o lou finagalo faaalia foi lea Tama. A i ai se mea e le o atoa, tuu atu i le galuega lilo o lou agaga e faaatoatoa, momoli i totonu o loto ma finagalo o si o matou atunuu pele o Samoa. Tama, ou te tatalo ia faaolaina Samoa atoa. O ai foi o lagona mai le leo o lenei polokalame, ou te tatalo ia i ai sona loto e tufa atu ai, e faalautele atu ai lou Malo, ina ia oo atu le mana o lau upu i fale uma, ia i latou o lo o manaomia, o lo o faapologaina i le agasala, ina ia tuusaunoa pe faasaoloto i latou, ae avea i latou ma e ua tauamiotonuina e ala i le faatuatua ia te oe. Viia le Atua, auā o le oti o le totogi lea o le agasala, a o le ola e faavavau o le meaalofa foaifuaina lea a le Atua i lo tatou Alii o Iesu Keriso. Afai e te fia mulimuli mai upu o lenei tatalo, o le tatalo o le faaolataga, tatalo mai le taele o lou loto, a o le a ou taitaiina ai oe i lenei afiafi. Le Atua le Tama, faamaualalo ma faatoese i ou luma, faamolemole, faamagalo mai ia te au le tagata agasala. Ua ou faalogologo i lau upu, Tama, ma ua ou manatu ou te liliu ese, faamaualalo ma le loto salamo, ae tuuina atu lou ola i ou aao. Ou te taliaina ma ou faatuatua i lou maliu Keriso, ou te mamā ma magalo ai. Ou te faatuatua foi na toe faatuina mai oe i le mana o le Atua, e toe fanau fouina ai lou olaga. Faafetai tele lava Tama, ua ou faaolaina i lou alofa tunoa, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, viia le Atua i lenei aso foi ia ma se faaopoopoga o le tatou polokalame. Ia, tatalo lava ua agalelei le Atua ma faamalamalama atili ai o loto ma finagalo, ia lana upu foi sa tatou faalogologo ma faitau i ai. Faamagalo mai se se foi o la outou auauna, poto lava le tautai, ia, ae i ai lava foi atu e sese i le ama. Talitonu, ia, tatou taufai tofu faalumaga ma faamalosia foi o tatou loto ma o tatou agaga e ala i le upu a le Atua. Pule alofa le Atua lea e taitai atu lo outou soifua ia ma se ola o la outou auauna i lena vaiaso. Ia, tatou te toe feiloai foi i luga o lenei polokalame. E faamanuia tele atu le Atua i lau faafofoga mai Samoa, aemaise foi le tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua, aemaise foi auauna malolo a le Atua. Ia, faafetai i la outou tapuaiga ma la outou tatalo faifaipea i le aso ma le aso, e manuia ai ia faiva ma tiute o au tama fanau. Ia foi auauna totofi a le Atua, manuia foi faigamalo a Samoa, ia, tapuaiga a nai o tatou aiga i tafa e fia o lenei kelope, ia faamanuia atu le Atua. Tapenaina pea i tatou ia tatou maua se Kerisimasi manuia, aemaise foi faaiuga o lenei tausaga, aemaise le tausaga fou fiafia. Ia e viia ai pea le Atua, ona o le suafa o Iesu. God bless.